On se barre. On se barre. On se barre. Allez, on se barre. Enlève tes mains de mon corps. S'il te plaît, enlève tes mains de mon corps. Les mois ont passé et elles sont toujours là comme une camisole. Je les sens encore sur mes hanches, tes paumes qui m'attrapent et ne veulent plus me lâcher. Je les sens encore qui me serrent et j'ai mal dans tout le corps, très souvent, trop souvent. Tes mains ne donnaient pas toujours des caresses. Elles m'agrippaient si fort parfois. Et ça reste là comme si j'étais marquée au fer rouge. Rends-moi mon corps et ma tête, et laisse-moi partir. Tout ce qui me vient de toi, je le rejette, et parfois même, je me dégoûte. Personne n'a le droit de dire à l'autre « ton corps m'appartient ». Pourquoi, quelquefois, j'ai encore le sentiment que c'est le cas, que je suis encore dans la cage que tu as forgée, que ton enfer doit être le mien. Et ça me met en colère d'avoir l'impression qu'on a un lien, alors que la mélodie de l'amour sonnait faux. Aujourd'hui, je n'ai plus le mal de toi, mais il m'a poursuivi si longtemps. Et je n'avais pas le droit de le gueuler, juste de garder pour moi que j'avais mal de toi tout bas. C'est dur de ne pas avoir d'espace pour dire son chagrin, comme si ce chagrin-là était honteux et manquait de légitimité parce que j'ai fui une situation intolérable et un être abject. Mais dans la vie, rien n'est tout blanc ou tout noir. Les êtres sont faits de nuances. Si je suis restée, c'est parce que tout ne paraissait pas à jeter, parce que j'y ai vu de l'espoir et des failles aussi qui m'avaient touchée. Mais oui, aussi, je suis tombée dans le piège qui s'était refermé. J'ai cru à des chimères, à des mensonges, à du vent, comme bien d'autres. Je me suis fait laver le cerveau sous couvert d'amour, alors qu'il n'y en avait pas. En amour, on ne possède pas, et on ne doit pas aimer à en mourir. En me barrant, je me suis enfin offert un bout de liberté, mais je me suis enchaînée encore, et la honte est venue me coller à la peau, me laissant aussi un goût amer dans la bouche. Je culpabilise d'avoir accepté l'intolérable, mais j'ai pleuré d'être partie. C'était le bon choix, mais ça n'empêche pas les larmes de couler. J'ai pleuré ma faiblesse, j'ai pleuré le gâchis, j'ai pleuré l'amour, j'ai vomi mon cœur. Je n'avais pas le droit de pleurer alors que je me suis barrée pour mon bien et que j'empruntais enfin un chemin pour guérir. Et il m'est arrivé de ne pas vouloir guérir de lui, de ne pas en avoir la force et pas l'envie. J'avais ce besoin de le pleurer encore et sans cesse. Ce genre d'amour-là, il laisse comme un chagrin inconsolable. J'avais le mal de lui, le mal de nos rêves, le mal de cette famille qui n'existera jamais, le mal de sa peau et de ce que j'avais pu ressentir. J'ai eu mal d'écœurement d'avoir pu vivre tout cela, d'avoir cru un seul de ces mots, et mal au plus profond de moi parce que mon corps a été trop souvent abusé, parce qu'il fallait partir plus tôt, mais que j'en étais incapable. Rester était synonyme d'être éternellement en captivité dans son obscurité. Mais parfois encore, c'est comme si mon corps et mon esprit étaient là-bas, au milieu de la pièce, entre le lit, la penderie, la chaise de bureau et l'évier, face à la fenêtre où on regardait l'hiver prendre ses quartiers. Il y a des choses qui restent là malgré tout, avec même des espèces de déclencheurs de douleur, et je me sens si ridicule à chaque fois que je vois un visage ressemblant au sien. Ça me tord le bide. J'ai cette boule au ventre de peur parce que j'étais sa proie à traquer. Mais c'est pas toujours de cet ordre-là. Quelquefois, c'est comme une envie de le revoir, juste un instant furtif, juste envie qu'il pose son regard sur moi, et que je chante que j'ai vraiment compté à ses yeux et que j'avais vraiment une place à part dans son cœur. Mais la vérité, c'est que c'était un joueur de pipeau violent qui avait juste besoin de combler sa solitude. Alors pourquoi, malgré tout ça, mon cerveau le cherche parfois encore dans les traits d'un autre, dans un chiffre parce qu'il n'aimait que les chiffres pairs, dans des couleurs, dans la pluie parce qu'il était heureux les jours de pluie, dans le jus d'orange, et croyez-moi que je hais cette boisson, sa préférée,
Ça qui devait être dans le frigo pour qu'il ait son verre, et seulement un seul verre tous les matins. Son plaisir ultime, un jus d'orange pressé et frais. Ne me servez jamais de jus d'orange, car il serait dans chaque gorgée. Et le mois de novembre, c'est un tunnel. Il m'arrive encore de m'habiller avec la tristesse éprouvée par ce champ de ruines. C'était en novembre qu'on s'était dit, c'est pour la vie. Tu parles. Que des conneries. Je suis devenue son objet, son trophée, sa sauveuse, la menteuse, la souillon, sa serpillière. N'importe quel rôle qu'il voulait m'accorder. Alors elle est où la légitimité à pleurer alors que je me suis barrée parce que je n'étais que sa poupée et que je me suis sauvée? J'ai désormais les cartes en main. Et malgré tout, je peux être encore triste ou sidérée. Je suis hantée par des flashbacks qui me laissent pétrifiée. Mon esprit est alors ailleurs, et je retourne dans son appartement du numéro 48. Je suis déconnectée du présent, et je deviens douleur. Je ne suis plus là, mais lui. Il est dans chaque numéro 48 et dans les 11, dans le jus d'orange, les gouttes de pluie, la ricotta, les steaks de fromage, dans les mots imposés et appartenir, dans certaines séries télé, dans des musiques de mes groupes préférés, dans certaines rues longues qui n'en finissent pas, et même dans des lampadaires qui éclairent la nuit. Et j'ai ces maudites douleurs qui n'en finissent pas dans tout le corps. Et j'en ai passé des examens pour m'entendre dire que j'avais des raideurs dans les muscles liés au traumatisme. Alors je soigne mon corps et mon esprit aussi. Et je tente d'enlever mes chaînes les unes après les autres. Ces chaînes que je m'impose parfois inconsciemment ou consciemment. Je vais mieux parce que ma quête, c'est la liberté et surtout, je cherche le positif. Parfois. Il faut savoir changer de prisme et monter sur la chaise pour regarder le monde autrement. Je suis le capitaine de mon navire et je dois hisser les voiles. Parfois, j'ai mal. Je suis perdue, j'ai plus les mots. Je suis fatiguée, je ne mange plus. J'ai du mal à me concentrer. Je fuis les autres, je fuis la foule. Je fuis les rires, je fuis les émotions. Je travaille trop, je veux que ça arrête de se bousculer dans ma tête. Je pose des limites, je gueule trop, je réagis au quart de tour. Parfois je mords, c'est pour me protéger. Un rien me blesse, je suis trop sensible. Je ne veux pas qu'il y ait trop de bruit, trop de lumière, trop de goût, trop d'espace clos, trop de monde, trop de pression, trop de tout. J'ai peur tout le temps, peur de tout. Je reste toujours sur le qui-vive, j'ai des tocs. J'ai toujours l'impression d'être sale. Je ne m'aime pas beaucoup. Je me sens toujours en décalage, jamais capable d'être à la hauteur. J'ai peur de m'endormir, j'ai peur du noir, j'ai peur de lui dans mon sommeil. Je me rappelle ces foutus rituels qu'il imposait avant de dormir, ça tourne en boucle. Parfois, j'ai envie que tout soit trop fort pour ressentir à nouveau quelque chose. Parfois, je dois combler les silences parce qu'ils font tellement de bruit. Je compose avec ce qu'il me reste et je découvre des mécanismes de survie. Je laisse parler le chaos, je dégoupille parce qu'il faut bien que je m'entende. Je me reconstruis, un jour à la fois, et c'est déjà merveilleux. Je dois apprendre à me dire pardon et à m'aimer. Le plus beau cadeau à s'offrir, c'est la liberté. La liberté d'être soi, de ressentir le monde qui vous caresse, de rire trop fort, de manger trop gras, de vous enivrer, de vous réchauffer au soleil, de dire ciao, basta. On s'en sort un peu bancal au début et puis on sent la puissance grandir en soi. Des fois, j'ai mal, des fois je déborde. Des fois je pleure, des fois je pars conquérir le monde et rien ne peut m'arrêter. Hier encore, je pleurais. Mais aujourd'hui, je ne suis plus la victime. On se barre. On se barre. On se barre.